¿A ti te han robado personas? Yes. Varias. Yo Yes. sé tu historial. Claro. Mira, con esto los ladrones cogen alrededor de algunas 5 o 6 horas o 7 o 8. Es como si fueras a hacer un hermano, mira. Con esto puedes entrarte a un Star Market y hacer una compra de 40 artículos. A ellos no le dará tiempo, porque tú llegarás a tiempo más que ellos. Entonces, así es la vuelta. Tú das un 200 y te lo llevas. También lo financiamos con Acima y con el sótano. Acima y en el sótano y en el ático también, bro. No pierdas tiempo. Flywin, el único sin copia, sin duda. Brian Pimpo, el mejor, manito. Es de los pioneros, llévate de Francisco. ¡Oh! Y otra cosita, no olvides suscribirte. Espérate, que estoy haciendo una diligencia que solamente yo la puedo hacer. Estoy en el baño.